dol rok hingke norok jotono lansugo tai kesa ketal bidin bisingtei so dol rok hingke jeng tini ob bidin bisingtei amhai musuk jeng marok bai malai lainai boma bufani hotel o maichawi kuno mungsa samung krei musuk bengnai musuk jeng marok bai jeng tini ob bidin bisingtei malai layani aw dol rok faiding ke besi kok kebang saya karei musuk jeng marok bai malai jeng kok salayane dol rok nukbai khada musuk jeng marok no kaham khaina musana rongbai bla musuk jeng marok bo ang wansugoi maya musuk rok asuk musagoi manana hnei norok to tabuk jotono wansuglai tongna abri rok belaike tongthogoi musalai khana hnei but amtuya borok kaisa ren nogo habai suwak ninglai suwak phegwi wak haike musalai tonglaio yango buma bufano ke ren nok tongmani bara damrena nango hnei nogo rangsani nahar khana ta buma bufani aro yango rangman paikhang ke suwak pai ningrise a musalai tonglaio tongthogoi wak haike doliwu buma bufake aborok no kono mungsa saimena ta aw rang nangkeba rang rohirika ani busa kaham keno pori tongthung hnei salai wansoglai tongkhana ta bini buma bufake yango busa jigrong ni tongmo hingke saimaya ako norok chuang ninglai khangke kisa private tondita a video rok sanamoi public khai taridita aw public khai kangke ba norok jotono norok ni video nu khangke ba taibo viral ingsinai ble jotenu du pelagi ave ma wana kha ang motam ung maklai hno तेरी चाओ तेरी खुशियों की खातिर मैं सारी akon dol rok o gan rusa prole background music ruwi tongnai berile bufroni music na ruwi tong norok saideman aw norok juri saime hangke tawana di angpan sairwane horo thulai froni background music se a berike riwi tongo akon boba angsinai ta horni kam tangai aram nangjake angke saime de ba nini hamjama tongo hnei nung a jaga da kafrabai nini hamjama hnei phunukoi tongna nang a jaga da nini hamjama phunukna jaga manjang nang boini pukurogo boini pukuni arok theibe khangke nung taisa pai ruphaina da pukuni a nung taisa khisani ruphaina da tam jolya tongna sanono nungse aro kafragai bathring gai tongo ke boini arok theina da theya da abuto wansugoi nayabo a jaga si bo hamjangman da nung joli hamjangman da nung joli ni sai tong timale naisingmali atagle kubunyo naina akaika nijini private pa no tam jotono da phunugoi re baina muchungjak bai no abri rok a siksi muchugjak khangke nok bisingo habile tangai siring ke video chagai phunuk tongna ba bazaro nongkhare jotono khulogoi phunuk rna ba sagorri kri ke bazaro nongkhna ba apru jotono nukbai na ble tamo saichung video khaye buino phunuk tong publish khaye video private video ba private no tondita tamo taisa nung video khaye taisa public khaiba asukse phunuknani muchukjagai saos tongkhangke bazar thangri khogoi phungna ba jotono amusuk busleng khenai di abono hingke seng nayok bohinya gunda bohinya sapri bohinya abono ke sei musuk khitong bokhrogo thoboi berainai kobor si hino sak musangjang ma sinai di juta bai yakung bai bukhnai bai musang mase bo o sara dunia no mokol kol sabanyo nayo mokol kol sabanyo bachologo mokol kol sabanyo berai henta aw nini aw mokol tai kol sabo asusi kam nangyangke buino sokogir na ba bui mokol kebangma kam nangi tongnai rokno line basawi tongnai rokno sokogir na ba taisale kam sugano buini bo nangi tongma jarawo nini aro tai kaisa mokol bo kam sinangyangke nung abono phalai dikhe tam ungba nung phalai dikhangke o paina hnai nasingi tongnai rokbo tai kisale boroni kamsu khamung tai borok pai buman khamung nasingi tongna nangla khamung ta aw nung phalai dikhangke a phalmani rangbai ne bai tanki thop full khai dawei sara dunia goi tong khamung be khai tongthogoi chawi tongmon nung tai kisale rang buman khamung ta haikebo nung tongna nangla khamung dol rohke tini video arno pairishwana video asuk kebang kolok sanamliya tangi hingkake norok asuk video kebang kolok sanamaibo norok jotono video pairoi naya tangya asuk kolok sanamai lab kre hingke baksa to video kosa nai no thangpai aw dol rok tai kaisa norok o video no bahai nangjaka kisa comment khlai sanan ta pugdi and norok o video no chaja khangke video no kaisa like khairan ta pugdi and an channel first time ketal angi tongkhangke channel no bo kaisa subscribe khairan ta pugdi tangi hingkake angbo kaisa 1k subscribe kaza khe naina musung suka
abagui subscribe tabungno khaidi angbo subscribe rok nango hingke malai pheno tai ketal video ni bisingtui bye tiprasa ayuklok thok.